cambiar el visor que ya está bien desgastado y también las tapas de goma, vamos a darle primero estilo con este redondo que a mí me gustó más, pero si no es de tu estilo, podemos poner uno como el original. Y ahora vamos a quitar las gomas, que es lo más difícil, y ya quedó. Ahí está. Ahora solamente queda reemplazarlo por las nuevas que aquí están. Fíjate cómo la vieja, la que está arriba, ya estaba toda doblada, toda fea. Ahora sí, vamos a ocupar un palillo o algún alfiler para ponerlo, y esto es de lo más sencillo del mundo. Una vez que tengas la goma, nada más alrededor vas a darle para que pueda entrar de manera sencilla. Y ya una vez que entró, ya acabamos. Te dejo nada más con el resultado. Si te gustó, sígueme. También si quieres saber más de mi vida personal, aquí te dejo mis redes sociales. Soy Ángel Ángeles.